Pani dallon na ne? Pani dala. Pani dala sila guri. Guri dibo de age, guri di. Sila bande guri dibo de pani. Kothin Sibodar pobitro onusthanot, belle diborot, ses porjaye poronto bikelot bekkunore antorik subecha moitri janangor. Ei Jummo Sadigang Buddho Viharan olode age hoite mor porichito, elo undi olode iyot elo, oi town-o sere elo, town-o sere elode sekke ekkan building di ekbar jeyong siyot. Sekkene olode sombhoboto Rotnopriyo control gotto, Rotnopriyore honge, do toma siyot ekka boi lei mi, umuk hi omanot pen jano. Siyot ekka niribili dekkong, ekko boi sa ebatte, hoito siyot edit edit gora pore, ebar bere pore bhante. Poredi hotte aro mo andare nei hotte siyen mui ar no parim, Rotnopriyo. Accha, jai hok. Se por por oi dega gelode olode, oi Subodh Alankare olode idu muro udine, muro udette dekkong. Mane Jummo Sadingor bile iye bihar te bile 1 lakh tenga bile onudan di. Siyot mane Facebook-ot dega gelo. Se poredi dega gelode aro ekkan mane hi hoye bhikkhutte dabi gotton, dabi guri, oh, tara dega gelode ekko bhante olode siyot olode mane iye oye, affected oye, affected oye. Siyen ekkan dega gelo. Se poredi dega gelode olode oi ekkan iye abedon diye, abedonot olode, abedon prekkiti olode oi Adiratna bhante bo no tebo othoba jiyegoi, te tar pore olode ikko bhante laide. Ei bhante bo idu doraito don noi moto, te idu meeting guri elai. Ei Chandan Jyoti name ikko bhikkhure siyot Buddho sumutto bode dilungi. Mui mone hocche ama sibe tigi tebo, mane everlasting. Poredi olode Homola sibe jeni aro amattun map salloi, bhante mui ei karone ecchong gore loi. Tare hoido anade noi, te olode sidu jeni amare map salloi. Ihi biyene jedi ogoda no hai para. Tenga degoi, tar pore ese ogoda no hoi para de. No pai pare no. Tar pore hi holo, er poredi te kono iye, Adiratna olode, te olode oi bhumi iye olode case iye. Tar olode committee manujune tara issue iye dibek, sohojogita dibek. Te hotte committee manuj bile no don, siyen ekkan iye. Te tar poredi poredi dega olode, te hotte siyen no oye bade bhante jei no paribe ekbar olode amare. Te bhantere bile hi oye goi. Te ekkune er poredi dega olode ei iye Dharmadorshi. Tara bhikkhu bane donge mui. Mor hintu temon sikke di no parong mui. Hoyon giyongot jeinei je mui bekkani siyot olode ekkan kothin sibodanot. Te mo sijjo, mo sijjo oi. Hintu olode mui hintu tare olode temon sikke di no parong, mo somare ragene nei. Poredi degongotte do hi je budi sudi age mui mone gorongotte de. Manujjune mije pare, tar pore ei guri pare, manujjune convince guri pare, seni mone gorongotte de. Jai hok, ei je tar bibhinno, oi, lamba suguro, iye hoi niyo lam nei. Te icche degongotte olode ekkan dol ekkan poribese tumi olode onusthan goro. Ei onusthanot dol dol hoda bekkani holak, benne holak. Benne je oye bhante bo, oi je prodhon je hi nang olode bhante bo desona di, dol hoda hoye tai hode, tare mui antorik iye dhonnobad janangor. Te tar pore aro de iye bhante bo hoye, ei iye Jai Bongso bhante bo teyo dol hoda hoye, judi bekkana mane opriyo sotto. Jehetu te mileunore mane ekkana iye gocche, ama mileun judi hono ekkan soritro skolon ami judi Facebook-ot degei, sangadik harap lage goi. Sangadik mon no olo para, nijore nije mane dikka dibar mone hoi. Hi, ama jat mileun milegun ejono to hitte odon oye je. Te mui siyeni je Parbotto Jolat bisleshon, somajor bisleshon gorong. Ama obosta bisleshon gorong. Ama judi, ami judi thik thedong, ama manuchun, ama dejchan, ama manuchun judi thik thedong, hi, ama jat judi settler no doi deg, ami judi dole dole thei pattong, ama iyeni judi ekota bodo thedong, iyeni no godi duk. Te Parbotto do hoibo tenga agonne. Tengar karone jibon bachat thagide, de mane adam sarine jani, ma beiyo sarine sari, idu olode bibhinno jagat tara de iyo. Idu olode sol lantona, gonjona, tar pore bibhinno tara sojjo gurinei tara Changmagun idu agon, none? Te iye olode lamiliyo tara, lamiliyo tara. Ei bebsa gorile tara idu ja pore, lega sigile tara idu ja pore, Japani sigile tara idu ja pore, computer sigile tara idu, duniyar bekkani je tara idu, bekkani tara idu. Abala ami, ei, hono ami iye, pidi, bekkani tara idu, hissu nei ama idu. Tara olode, tarar ek hoda loi amar udona bojana, ei somosto ei. Te ama manuchunore honna sason gorede, tara honna sason gorone tara. Ei tara ud tole udona, tara boj tole bojana. Amar hi agede? Ei, tole amattun olode iyeni olode bujo puribo, bujoni buji amattun olode ham gora puribo. Ei, lega pora se puribo, projukti gora puribo, ekota boddo o puribo, ei somosto iyeni amattun mone raga puribo. Ei, iyen mui tomare iye guri dilung, jehetu mui olode Buddhism ole yo, Buddhism or se bab othoba iye margo lab guribar othoba nirbanot jebar ole yo mui olode lega pora ode mui olode gurutto dong. Education is the backbone of the nation. Sikka sara hono upai nei, puro aaj bekkun olode world-ot olode projukti ottonto iye, projukti olode din din develop or, din din develop or. Iyan so ebol. Ikko olode AI ikko agede oi, soyong hi diye sibe, auto. AI projukti sibe goda olode, goda songsaran hamani guri dede ekkunu. Ta ekkunu ami jodi projukti develop no ole, goda tolat puri jebongoi, bekkani olode iye puri jebongoi. Jemon sidinne mui hoyekkan proshno, hoyekkan proshno te 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ot olode dhormiyo proshno, tar pore iye bigyan proshno ecche, hamakkai bidire hodokkani proshno mui, 100 tan, 100 tan, hajaran proshno mui baneyong, tomunore porikka lobatte. AI projukti dinei di. Te siyeni jodi tumi no janile ami tolat porikka loi ami iye obode. Tole amattun hi gora poribo? Ei mane, king sa jire sare ji e somoy te more helo bane more dori dore te olode community ya borbad dile ijen dilo de ei somosto ini olode siyeni thele olode hissu no obo. Motamoti amattun olode ekotaboddho guri tha poribo, amattun olode iye, bisoyani bujo poribo. Tole mui hommi olode ei bisoyani olode Sila Bhante bode dole dale iye dilo, te desona dilo, sotto poriyanyo dhormo. Siyen amattun mani sola poribo, pasapasi olode je tiyagor mohima, je tiyag, je 30 jon bhante je tara dudango dari, goda pek pidi ei je, siunor upore, siunor iye dinedi, ei, Buddho tarare nirbhor gurinei hi gojje, bodhijibo proborton gojje, none? Ekkan biret mohot ham. Te tar pore aro iye, 30 jon bhodro borgiyo je rajputro, tara je 30 jon, tara togadonne je mile. Mile toi bade Buddho tarare holode, mile, se milebo toine somanotto gurinei gom obo, nahi tumi nijore toile gom obo? Dol dol hoda noi, se dol dol hodani je siyeni ole tumi ontorot dharon guri, dharon gurinei solibar chesta guribe. Buddho hi hoye? Buddho hi hoye? Je siyeni bujibar chesta guribe. Toile Buddhor upodesh ekkan hoden ekkan dol dol upodesh, siyeni tomattun bujinei bujibar chesta gora pore mui tomare holung. Jai hok, mui ebe iye no gurim, mui homme olode ei iyanot unnoyon guribette, Jummo Sading unnoyon guribette tomattun hi gora poribo de? Sthayi bhante ikko laibo. Sthayi bhante laibo, committee boyo gonotantrik bhabe bekkuno somorthon iye loi, somorthon iye guri tumi de committee bo iye gora guriba. Mane sibe olode bekkuno sabode committee baneba. Te tar pore olode committee banade siyot onto pokke tumi jodi mongol sei diyo, ami olode hara bacche no guribong. Ei sigon sagon mui degonge iye bibinno jat olode politics hadan de. Bhante ono hadan ta ekkune hadan politics. Ei politics hadan sigon sigon politics. Se politics se olode somaj borbad jai. Somaj borbad jai, siyong borbad jai, bhante uno mane iye borbad jan, tar pore se anni oi. Sini noi para dole dale tumi committee baneba. Ebong bekkune dora dori juri theba, iyen mui iye gorongor. Aro ekkan bisoy olode, ei committee bo sokto guriba. Sokto guriba hitte hongor mui. Onusthan ole tenga benye, benyeyo sada tulona, belleyo sada tulona. Mui bej sada tulona olode mui olode gom no lage mor. Ekkan hi anya anya lage, bujile ni? Onyo dejot hintu mui sada tulode, temon sada tulode no degong. Hi? Sada tulode no degong. Jemon Saranado sidu olode ami ekkan Kothijibo danot gelong, Buddho Dotto Sumutto pai hoi jone Kothijibo danot gelong. Kothijibo danot jeinei je sidu olode dol ekkan onusthan gocchon. Oi Thai embassy te olode, iye, Thai rajpal dudi olode hi gocche? Kothijibo dan gocche. Kothijibo dan guri olode Kothijibo dan dole dale sajeyon, dole dale sajene saje. Oi je, oi Shohid Minarot phul don para, kodom kodom ene bhante bore dole dale ekkore hub rajokiyo bhabe tara olode sundor ikko bajna bajenei mane tara olode bhante bore Kothijibo iye gocchon, mane bojeyon de, hub dol lakke mor se onusthanan. Siyot olode ami hi diye, pani olode iye, panir somossya elo ne hi, to hobor no pang mui. Amare doni diye olode hebar agedi ekkan tissue paper, hiye ekkan tissue paper, bujile ni? Ei do pani ene olo, hoto pani peler ami. Tole siti ekkan tissue, sidu olode hoi jona manuj aiye, adde parilon, iye ami. 300-400 bhante, iye, hebar agedi ekkan tissue paper, hiye ekkan tissue paper, mone mone hotta iye. Iye, manage gocchi amiyo, ja jiyot iye anni, siyot se anni. Ta tar pore hi oye, dano mal. Dano mal do idu puri iye guri don. Dano mal olode tara donne olode, ba hebar agedi olode jekken udibar agedi, majon majon bhante jara dan dibe, tarar ekkan iye age. Tara olode hi guribe, hebar agedi olode tara packet ikko dibak, hi hi dibak, tara olode bhante une di di jebakkoi. Sengiri tara olode majon bhante une tara iye, dak dak gome sengiri iye goron. Jemon bile South Korea-t ami jiyedi olode, South Korea sidu jiyedi olode 20 hoite 25 jon bhante phang gocchon amare. Phang guri aro sidu hono iye sada no tulon. Tara huttun tenga panne hobor no pang, sada no tulon tara ode, te ita gurinei hono sada no tulon tara. Tara olokke hi gocchon, ami jekke he iye guri loi, Dima ji ecchon company malik bile tara. Amar jilakke 20 jon bhantere ekjonore 6 lakh, 6 lakh, 6 lakh guri packet-ot amare dugei dilo. Toile tara olode sen guri tara sidu manuchune dan goron. Muiyo homme, tumi olode ei jagat jara ago, gorib manuchunore besi tumi nirbhor no oicho na. Jara poije bola siune tumi egei ejo na. Hoijone egei ejo. Sedokke sedokke lagette. Jarar ek dagi nei do, ek dagi nei, tarare jodi mane bej bej sada dhurile tarar ekkan iye lage do. Toile tumi olode poije bola manuchune egei ejo, poije bola manuj je agon. Changma moddheyo agon, dan sil guri agon, ei agon, tumi ba iye ole heba tumi olode. Tumi olode ei jagani unnoyon guribatte tumi ejo. Aro ekkan olode ei committee manujunore homme mui. Tumi olode ei elakan unnoyon guribatte olode tumi hudukkun tai tai agon, 5 bojor otoba 10 bojor plan goro. 5 bojor plan gurinei bile ami ring well bojebong, tube well bojebong, ekkan bassorik iye, 5 bojor ekkan work plan goro. Work plan guri ara bile ikko dayogore dhuri bade bile tor bile 5 bojor ebe, tor bile 5000 tenga dhora oye tore. 1 bojore dibe, na 2 bojore dibe, na 3 bojore, siyan to bibar. Tare siyan guri jekkene dibe, ek jai dibe, ekka jadi madi oi, 10,000 tenga ba 5,000 tenga pocche, 1 maje, 1 bojore dim oi de siyan. Te siyan guri bohut manye ege ebak. Siyan guri tumi budget goro. Iye, 5 bojor, 10 bojor je plan. Siyan guri gurile tomar te jadi madi hamani oi jebo oi. Mui homel se poramorso dim olode mui siyeni tomare. Jai hok, aro ekkan homme olode jara volunteer songothon agon, nobo ne 11 bo agon. Volunteer songothon, tumi henne henne guri volunteer ham goror hobor pidong noi. Tumi bana nahi manjore bana voluntary service dor, tomar hiju age, tumi bana nisartho bhabe goror, nahi tumi olode tomar hissu nei. Jemon mui somajo bibhinno ham gocchong. Mui era mattor bibhinno jat ham gocchong, mor hintu hissu nei. Hintu manjore ham gocchong mui, mor hintu hissu nei. Mor hintu thebar jagayo nei, ikku no agonge mui de. Hintu ham gocchong sagor onek sunam age, ei age, Parbotto Bhikkhu Songhotte ham gocchong, mor hissu nei. Tumiyo siyan ye na, tomar hiju age nahi mane bana bola iye, manjore service di dijo, tomar hiju age ki na nei. Tomar jodi, tumi jodi tomar iyeni jodi tomar iyegun jodi dol guribar sade oi, aro strong guribar sade oi, tumi mor loi jogajog guriba, ekdine mui tomar loi online ikko mui conference gurim. Online conference gurim, sor sona hanjori tumi develop guri paro jai, tanye mui tomar loi ekkana alochona gurim de, jehetu mui jettur giyan age ai, settur mui tomare iye gurim. Volunteer songothon ottonto guruttopurno world-ot, sigun olode ottonto guruttopurno, world-e hub gurutto de sigunore. Unnoto dejot olode voluntary songothonot satro satrigunor ham gora pore. Tara to point orjon gora pore tara de. Unnoto dejot olode volunteer songothonot olode satro satrigunor ham guribek, tara point orjon guribek. Unnoto dejot jotoi brainy o tui olode tui saguri pede no. Voluntary songothonot sessasebi man tor point lagibo. Te sekkene tui mane jadi madi saguri pebe, jadi madi tui bibhinno jatiyo ham guri paribi. Ei jiyen. Ei khetre olode satro satri une soho onnanyo gune bekkune ege batte jate hanjuri toma iyen aro develop gora jai. Se bije tumi jodi mone goro de bhante ekdine mane amar loi bile video conference guriba, tumi volunteer lobone dokke sobhapoti sompadok, mone jodi tumi iye ode mui tomar loi mane obhigota share guri parim de. Tumi jodi mone goro de, mor loi jogajog guriba ebong Dharmodorsire tar number bo diba, number bo tattun loi lai mor loi iye guri. Jehetu Dharmodorsi modhujjo oye, tar loi jogajog guri, te mor loi iye guri dibo. Jai hok, ecche olode mui homme olode, tumi je onek hissu ham gorile, voluntary ham gorile, tar pore kothin cibor dan gorile, tar pore da songho dan gorile, ortho porikkar dan gorile, balokkani ham gorile. Ei punyo ani tomar loge somare jokkoi ebong tomar jodi hono ontorai thele sini hade jokkoi. Ei punyo pora bekkunor mongol ok, ontime nirban lab guri hetu utponno ok, jehetu mui besi no hom, seni bhante bolo hoda batta oye. Ei punyo pora bekkun ekodaboddho ok ebong ei punyo gorile ei punyo probab, punyo rasi, punyo rasi bekkuno idu sore porok, world-ot biswo santi protistha ok, bekkuno nirban lab guri hetu utponno ok, ontime ei kamona prarthona gurinei mor songkhe sej guri dilung, জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক।